Issin TV. Lɛeslama-nwen, azul fell-awen ay aytma yessetma, anda ma tellim, akken ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d la vidéo tis 178 deg sensla n Rwu Taḍsa, nessaram ad tesɛeddim did-neɣ tiswiɛin yelhan. Ur tettut ara ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement. Win yebɣan ad ɣ-d-ifk afus n lemɛawna, ad tafem lbuṭun-nni merci seddaw la vidéo. Ad rnuɣ ad ken-d-smektiɣ daɣen f lkur-nni n la magie, win i yettintéressé ad ɣ-d-ikuntakti ɣer Messenger. Ayaw srid ɣer tseḍsayin. Ad nebdu deg tseḍsayin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Lekḥel deg taddart Yir Ɛli, taɣiwant n Ferɛun, lawilaya n Bgayet. Tanemmirt-ik d tameqqrant a Lekḥel. Inna-k illa yiwen wergaz yuɣ tameṭṭut tewɛer, tewɛer mačči d kra. Iǧǧa-d did-s rebɛa lwacul, ur isɛi ara tiqcicin. Yiwet n tikkelt iteddu kan akka deg berra, immuger ttajer iznuzan lfeṭṭa. Inna-yas: "Rwaḥ ad taɣeḍ timengucin ad tessefreḥ yessi-k, rwaḥ." Inna-yas wergaz-agi, inna-yas: "Awa, semmeḥ-iyi kan, ur ttaɣeɣ ara," inna-yas, "ur sɛiɣ ara tiqcicin. D lwacul kan ay sɛiɣ." Inna-yas ttajer-nni, inna-yas: "Ɣas ur tesɛiḍ ara tiqcicin," inna-yas, "baqi tesɛiḍ tameṭṭut, sefreḥ tameṭṭut-ik. Ɣas akka tayegga n tmengucin ad nettɛelleq." Irra-yas-d, inna-yas: "Tameṭṭut-iw, awi-d ma tesɛiḍ tayegga n ligrun ad as-tt-ɛellqeɣ ad awin s leɛmer-is." Taseḍsayt nniḍen n gma-tneɣ Lekḥel, inna-k yiwen d ilemẓi akka, ittess. Yiwet n tikkelt iluɛa-yas-d umeddakel-is, inna-yas: "Iyya nruḥ ad necceɛceɛ f iman-nneɣ ay ameddakel, iyya." Irra-yas-d, inna-yas: "Awah, tameddit ay sɛiɣ ttiɛad ad ssiwleɣ i baba s tilifu ɣer Fransa." Inna-yas: "Ugadeɣ ad d-isriḥ nnefs-iw ad yi-ifiq." Taseḍsayt tis tlata n gma-tneɣ Lekḥel, inna-k yiwen wass akka deg wussan n ṣṣif iḥma lḥal, ruḥen lwacul neɣ arrac neɣ igerdan, ruḥen ad ɛummen deg temda. Ɛummen cwiṭ akka kan, yiwen zi-sen deg lwacul-nni teɣli-yas tṣandalt-is ɣer lqaɛ n temda-nni. Irwa imeṭṭawen. Inna-yas: "Taṣandalt-iw, ugadeɣ baba yiwet, wala ad iɛlem belli teɣli deg temda alma yenɣa-yi." Yiwen uqcic dinna gar irfiqen-is, iḥseb iman-is d zzaɛim, inna-yas: "Nekk ara k-tt-id-irren, ur ttaggad." Netta ladɣa tamda-nni lqayet, ur s-izmir ara. Iplonji, ikcem acemma kan akka deg waman, iɛawed yuli-d. Inna-yas: "Acḥal yakan numru tettluseḍ?" Tura ad kemmleɣ s tseḍsayin i wen-d-xtareɣ nekki. Inna-k yiwet n tmeṭṭut tetteddu kan akka-yi, lammi qrib ad taweḍ ɣer uxxam-is, tufa-d deg ubrid akka kra n lwacul igerdan tturaren s wakal. Yiwen zi-sen d mmi-s. Mmi-s-nni ladɣa imsex akk iman-is s wakal d umalus, lammi ur ttɛeqqilit ara. Inna-yas: "Walit, walit dderya tameɛfunt, walit, ayahu, amek i icemmet iman-is. Iban uqcic-a yecba-d deg imawlan-is, awah zeddigit ilaq rebban-t dderya tazedyant." Ssawlen-d lwacul-nni, inna-yas: "Wayi d akli-inem, a d mmi-m." Tin tedhec, ur tumin ara, tesfeḍ allen-is tesmuqul ɣur-s lammi teɛqel-it. Tbeddel imir tameslayt, teqqar-as: "Allah ibarek, Allah ibarek, a lxir-iw d mmi ittcercur fell-as sser, wellah ar as-tiniḍ d izemmar ittegliliz." Inna-k yiwen wergaz yehlek, ata keččmen-d ɣur-s inebgiwen ad t-id-ẓren. Yiwen deg inebgiwen i d-ikecmen akken, ikkes sser, iqqim iberreṣ dinna acḥal, igguma ad d-iffeɣ, lammi ttɣuccan akk at wexxam-nni. Lammi d-issawel inebgi yesteqsa amuṭin-nni, inna-yas: "Deg mi k-d-ibda waṭṭan-ayi, d acu akk i k-iqerḥen nezzeh?" Inna-yas: "D kečči." Inna-yak yiwen d aṭemmaɛ d aseqlal, iruḥ d inebgi ɣer uxxam nniḍen, ifka-yas-t lḥal, ittili-yas. Nuni ladɣa ssnen-t. Mi d-nnejmaɛen akk akka leɛca qqimen ttqeṣṣiren, nnan-as: "Ladɣa kečč ad tessneḍ timucuha timɛayin." Inna-yas: "Wicqa ḥku-yaɣ-d akka kra." Ibda, inna-yas: "Amacahu." Nnan-as-d: "Ahu." Inna-yas: "Illa yiwen wergaz, urɛad ur d-ifuk awal-is kan, atta telḥeq-d tmeṭṭut-nni tessers-d imensi. Seksu d uksum. Anagar i d-iẓra lmakla-nni kan, ɛerqen-as lehdur, issusem." Inna-yas: "Aha, kemmel-aɣ tamɛayt-ik, illa yiwen wergaz, umbeɛd d acu i t-yuɣen?" Win ur s-yerra lḥal ar d-ifak tamɛayt-nni bac ad ičč. Inna-yas: "Illa yiwen wergaz iqqel immut. Ayaw, besmellah, awi-d taɣenǧayt." Ttɛawaden-d akka zik-nni, qqaren tella yiwet n temɣart tettwat d lemtel s tiṭ. Tusemma tettaɣ s tiṭ, win i tt-txezzer ad tsemmer-it din din. Deg taddart-nni anda tella temɣart-ayini, illa yiwen wergaz nnaṭnin, yettwat d lemtel d unecriḥ iseḍsay. Mi tesla temɣart-ayi belli argaz-ayini deg teswiɛin-is tineggura, yehlek, inṭer nezzeh, yettkurrib, qrib ad immet. Tɛedda truḥ tekcem ɣur-s ad tt-id-tẓer, ad tt-iweṭṭit, akken i ttawṭen akk medden imuṭan. Mi tekcem kan, iɛqel-itt-id urgaz-ayi yettmettaten akka, iddem-d taduli-nni iɣumm f wudem-is. Inṭeq-d akken seddaw uɣumm. Ini-as: "Ttxil-m a Nna Ququ, ma lilla kra yeɛni teẓriḍ tezyi-d lɛali-t, ini-d Allah ibarek, ugadeɣ ay taɣeḍ s tiṭ." Tamɣart-nni imir tefqeɛ, tezɛef. Ini-as: "Deg wacu ara k-aɣeɣ s tiṭ akka?" Ini-as: "Kečč aql-ik tettkerribeḍ aman-ik ḥemmun." Irra-yas-d, ini-as: "Ɛelmeɣ, meɛna ugadeɣ ad m-tbin lmut-iw d tasehlant, ay taɣeḍ s tiṭ ad tweɛɛeṣ fell-i imir." Nniɣ-ak yiwen wergaz d amerkanti, ibna-d lvilla annect n leɛǧeb. Lammi d ayen tfuk teffini, iguǧǧ ad izdeɣ zzi-s, bdan keččmen-d ɣur-s inebgiwen ad s-sseɛden axxam. Yiwen deg inebgiwen-nni isteqsa-t bab n uxxam-agi, nni-as: "Ah, d acu i tenniḍ yeɛni deg uxxam ay d-bniɣ akka?" Netta ladɣa winna d unecriḥ, irra-yas-d. Winna yerwa axeẓẓer n uxxam-nni, yewhem. Yenna-yas: "Nekk ẓriɣ imdanen bennun axxam n ddunit." Yenna-yas: "Kečči atan d ddunit i tebniḍ deg uxxam." Nniɣ-ak yiwen wergaz innuɣ netta akked tmeṭṭut-is. Izad wawal, izad leɛyaḍ gar-asen, lammi s-inna: "Briɣ-am." Tinna tebɣa ad tettru. Tenna-yas: "Tebɣiḍ ay tebruḍ, ah? Agad Rebbi, mmekti-d akk acḥal iseggasen i nɛac lwaḥi." Irra-yas-d, yenna-yas: "D tin akk ay d lɣelṭa tameqqrant i xedmeɣ deg tudert-iw." Iɛawed-d yiwen, yenna-yas: "Asmi ɣɣareɣ deg l'université," yenna-yas, "sɛiɣ yiwen umeddakel," yenna-yas, "yesɛa ṭṭbiɛa, mkul mi ara yettmeslay d ḥedd, ifassen-is ad ceɣlen kra, ad iṭṭef astilu, neɣ lkaɣeḍ, neɣ ad isferfud." Yenna-yas: "Lameɛna yiwen ubrid imerreg-itt akk." Yenna-yas: "Yufa-yaɣ-d lḥal deg l'amphithéâtre, mazal ur d-ikcim ara le prof, ur d-ikcim ara uselmad-nsen." Yenna-yas: "Nella nettmeslay akka ɣef yiwet n temsalt, teɛjeb-as." Aqemmuc-is ihedder, mi ṭalleɣ ifassen-is, ufiɣ aziɣ ittɛeddil-as tizellamin i ucekkuḥ n yiwet n teqcict teqqim-d ddaw-as. Akken tɛelmem, Imaṣriyen, l'anglais-nsen teɛwej merra. Nniɣ-ak yiwen wass, yiwen umusnaw deg umezruy iferɛunen-nni n zik, ixdem-d la conférence. L'ambassade n tmurt n Legliz iɛjeb-as leqdic-ayini, yebɣa ad iḥḍer, ad isel, ad isfayed. Iɛedda iseɛlem-ihen belli ad d-yas ad iḥḍer. Widak iqedcen f la conférence-ayini, nnan-as: "Akka ɛad ad iḥḍer l'ambassade n l'Angleterre, imala ad d-nawi ṭṭerǧman." Ihi lammi tebda la conférence s kra n cwiṭ kan, l'ambassade-nni n l'Angleterre iffeɣ. Imi t-steqsan, nnan-as: "Acimi teffɣeḍ?" Yenna-yasen: "Ṭṭerǧman ay tewwim akka, tilaq tewwim-iyi-d aṭerǧman nnaṭnin ay d-iṭerǧmen d acu i d-iqqar." Nniɣ-ak yiwen uḥeffaf neɣ yiwen ukuwaffur ittseṭṭil-as akka i yiwen wergaz, ladɣa aḥeffaf-nni ussan-nni kan i t-id-ibda lehlak deg lɛeql-is, saɛa saɛa kan ittruḥu deg-sen, tura ɛlin d acu ixeddem. Les clients i d-ittasen ɣur-s mazal ur s-faqen ara. Ihi ibda ittseṭṭil-as kan i wergaz-ayi, taswiɛt kan ikcem-d umcic, ismiɛriw. Akuwaffur-ayi iqqar-as: "Ṣebb!" Amcic-nni iɛawed ismaɛrew-d daɣen. Aḥeffaf-nni yenna-yas: "Ṣebb!" Akken akken, taswiɛt kan akuwaffur-ayi yezm-as-d ameẓẓuɣ-is i wergaz-nni mi yettseṭṭil akken, ifka-yas-t i umcic. Argaz-nni meskin iṣaḥ irwa leɛyaḍ: "A yemma ameẓẓuɣ-iw! Ay ameẓẓuɣ-iw!" Akuwaffur-nni yenna-yas: "Arwaḥ tura!" Yenna-yas: "Nekk bɣiɣ ad ssusmeɣ amcic-in, tleqqḥeḍ-t-id tura kečči s leɛyaḍ." Nniɣ-ak yiwen d aqemmar ikcem ɣer lqahwa yiwen yiḍ, ixṣer akk ayen i d-ijmeɛ d idrimen deg wacḥal aya. Ur d-innejmaɛ ara s axxam-is, lammi yesserser yiḍ, ata yekcem-d d alwayen izzuɣur iṭarren-is, ibra-d i yimeẓẓuɣen-is. Ḥedd ur t-iluɛa deg uxxam, irra sin sin ɣer wusu, iṭṭes. Taswiɛt kan tusa-yas-d targit amzun yufa 10 n tepyasin n walef alef, lameɛna tipyasin-nni ṣeddḍent. Iruḥ ɣer yiwen n bu tḥanut ittḥellil-it, yenna-yas: "Ttxil-k, wicqa beddel-iyi-tent-id s tejdidin." Bu tḥanut-nni iqbel ad s-tent-id-ibeddel. Yenna-yas: "D acu, ad k-d-fkeɣ tesɛa tepyasin, mačči 10 akken llant, laxaṭer tipyasin-ik ṣeddḍent." Win iqqar-as: "Ǧeǧǧu, ad yi-d-tefkeḍ 10", bu tḥanut-nni iqqar-as: "Ad k-d-fkeɣ tesɛa." Win awal, wayeḍ awal, tuɣal tmeslayt d imenɣi. Lemmi d-idkul uqemmar-agi iṭṭes, iṭal ɣer ufus-is, yufa-t aziɣ d ilem, d targit kan. Yeqqel akken s ccṭara neɣ s temɣawla ɣer yiṭes, irra-d taduli f wudem-is, yenna-yas: "Dayen, qebleɣ, qebleɣ, ulac fell-as, awi-d tesɛa." Nniɣ-ak yiwen wergaz d amecḥaḥ, msaɛafent akk d tmeṭṭut-is ɣer temdint, i wakken ara d-taɣ taqendurt, tebɣa ad teḥḍer seg-s tameɣra. Mi kecmen ɣer tḥanut, teṭṭalay, teṭṭalay, lammi tufa taqendurt teɛjeb-as. Tekcem ɣer la cabine tqas-itt, lammi teffeɣ tenna-yas i wergaz-is akken zdat bab n tḥanut-nni, tenna-yas: "Awah, wala ar ḍeyyiqet fell-i." Irra-yas-d bu tḥanut-nni, tenna-yas: "Mazal sɛiɣ akka deg lejjur-ayini la taille tameqqrant am d-kfunt." Tenna-yas: "D acu ssuma? Ad ternuḍ 200000 d zzyada." Argaz n tmeṭṭut-nni yedhec, tenna-yas: "Awah, eǧǧ kan tamezwarut-ayi, wala ar terra fell-am ar s-tiniḍ d tasportift." Nniɣ-ak yiwen d asekran leɛca, inehher-d takerrust, iruḥ-d s lɣeṣban am lberq. Iḥerrek f tlata yergazen msakit tteddun deg ubrid. Sin deg-sen mmuten din din, ma d yiwen imneɛ. D acu, irreẓ deg uṭar, ittɛeyyiḍ imir: "Aṭar-iw, aṭar-iw rrẓeɣ!" Asekran-ayi iḥbes-d imir ɣer ɣur-sen, iccejba f sin-nni yufa mmuten, iqqel-d ɣer win ittɛeyyiḍen akken. Inna-yas: "Oh," inna-yas, "sin-nni msakit mmuten ur d-nnin ma d acemma," inna-yas, "kečči d aqejjar-ik i yerrẓen kan, tsekreḍ-d akk ddunit." Nniɣ-ak yiwet n tmeṭṭut tetteddu kan akka deg ubrid, ineggez-d fell-as yiwen uqjun, ičča-tt. Imir imir, yan iḥḍren dinna, ddmen-tt, wwin-tt ɣer sbiṭar. Deg sbiṭar imir mi tt-iẓra ṭṭbib, isɛedda-yas la visite, yenna-yas: "Semmeḥ-iyi kan ad m-d-iniɣ a madame, ddeqqa i teččiḍ meqqret. Atan ur tettɛiceḍ ara xilla ad temmteḍ. Laxaṭer aqjun-a i kem-iččan akka yesseḍ, irna isiṭ-is iwweḍ ɣer tṣeddart-nni taɛlayant. Meqqar ad am-d-fkeɣ lkaɣeḍ d umaru d ustilu, aru-d zzi-s lewṣaya ara teǧǧeḍ i walay-im." Tin imir teddem astilu tebda tketteb. Ikteb, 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 lammi tfuk yiwet n tama s tira, s leketba, teqleb daɣen tawerqet-nni ɣer tama nnaṭnin tettkemmil. Lammi yewhem zzi-s ṭṭbib-nni. Nni-as: "Iwacu teṭṭuleḍ akk akka s leketba? D acu i tkettbeḍ tura din?" Nni-as: "Kettbeɣ-d akk ismawen n yemdanen i bɣiɣ ad kerrceɣ." Tebda-tt-id la rage s tidet. Akka aytma, d tayi d taseḍsayt taneggarut deg la vidéo-yini. Ssarameɣ ad tinim anita zzi-sent akk i wen-iɛejben, arum-aɣ-tt-id deg les commentaires. Ur tettut ara ad ɣ-tefkem afud s les j'aime, s les commentaires, s l'abonnement. Win ibɣan ad ɣ-d-ifk afus lemɛawna, ad tafem lbuṭun-nni merci seddaw la vidéo. Ad rnuɣ ad ken-d-smektiɣ daɣen f lkur-nni n la magie, win i yettintéressé ad ɣ-d-ikuntakti ɣer Messenger. Timlilit did-wen ɣer la vidéo i d-iteddun, neǧǧa-yawen lehna.